Podaj jej numer. Ja jestem tam 310, a ja.